יעצט האלט מען די משנה דף נ ו עמוד א', הבכור, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor, רבי חמאי שטעקל מיט רבי משה ליסאו, לעילוי נשמת זייער זיידע, רבי אליעזר ברבי ישראל אברהם, רבי קלוימענס קלמן ורבי יונה ליימער שלום. מ'גייט רעדן די end, מ'גייט צוענדיגן די דינים פון קדשים קלים, און מ'גייט צוענדיגן די דיני קרבנות פון א בהמה לגבי די הלכות. so א בכור, די בכור איז א זכר ווייסט מען, די ערשטע בהמה וואס ווערט געבוירן פון א ריינע בהמה, א פרה, א כבש, א עז, והמעשר, דאס איז מעשר בהמה, די צענטע פון א בהמה, והפסח, קרבן פסח וואס מען ברענגט ערב פסח, איז קדשים קלים. so אין general, וואס איז א נפקא מינה קדשים קלים, טאמער מען איז מועל בהקדש דערמיט אדער נישט? א real קדשי קדשים קרבן איז מען מועל בהקדש, א קדשים קלים איז מען נישט מועל. נאר איינמאל מען האט עס געשחט. שחיטתן בכל מקום בעזרה, מען שחט עס anywhere אין די עזרה, ודמן טעון מתנה אחת, מען דארף נאר לייגן איינמאל בלוט on די lower level אויף די מזבח אונטער די חוט הסיקרא, די פסוק זאגט אז דמים תזרוק על המזבח, אבער ס'שטייט נישט די ווארט סביב, ממילא איז גענוג אויף איין פלאץ. אבער ס'דארף זיין פון די מזבח אליינס ווייסט מען ס'געווען א האלבע מזבח basically let's call it fifty percent וואס האט געהאט א יסוד fifty percent וואס נישט so ס'דארף זיין ובלבד שיתן כנגד היסוד against די foundation מה שאין כן מזרחית און דרומית האט נישט געהאט קיין יסוד דארט קען מען עס נישט לייגן. נ ו יא so even though די פסוק האט צוגעגליכן די מתן דם פון די דריי קרבנות ס'איז נאך אלץ דא פארשידענע חילוקים שינו באכילתן ס'דא חילוקי דינים ביי ווען ס'קומט צו עסן so פאר מ'גייט ווייטער ס'דא א אלטע חסידישע ווארט עס קומט אן א גאסט וואס איז סיי הונגעריג און סיי מיד, וואס געבט מען אים ערשט? אדער א מענטש אליינס, ער איז הונגעריג און ער איז מיד, די ערשטע זאך שטייט אין די משנה, די משנה פרעגט שינה באכילתן, האסט, ביסט מיד און דארף עסן, וואס זאל מען טון? ערשט זאגט די משנה, די ריכטיגע סדר איז, הבכור נאכל, קודם דארף מען מסדר זיין מען זאל נישט זיין ווילד, מען זאל זיין רואיג, גייט אריין אין בעט זאל מען זיך נישט שלאגן, מען איז מסדר די אכילה, פארשטייט זיך אזוי ווי די צדיקים א טעימה קלה, און נאכדעם גייט מען זיך דרימלען, נישט שלאפן, מען גייט כאפן א קליינע שלאף. so דער חפץ חיים האט געהאט א איידעם ער האט געהייסן רבי צבי הערש לעווינסאן, ער איז נפטר געווארן בחייו, ער איז געווען א צדיק א פרוש א געוואלדיגע מסגף, ער האט זיך מורא'דיג געפייניגט, ער איז געווען א עצום א גאון עצום, ער האט אסאך צוגעהאלפן מיט מסדר זיין די משנה ברורה, ער האט געפאסט אזוי פיל אז ווען ער איז נפטר געווארן האט איינער געהערט ווי פאר די הספד האט איינער געהערט ווי די חפץ חיים איז דן און רעדט צו זיך אליינס זאל ער מספיד זיין אדער נישט, און די הוה אמינא איז געווען היות ס'איז שייך אז זיין סיגופים האט צוגעברענגט צו זיין מיתה, קען זיין ער האט א דין אזוי ווי מאבד עצמו לדעת, און א מאבד עצמו לדעת שטייט אין שולחן ערוך אז מ'טאר נישט מספיד זיין. און די חפץ חיים was going back and forth ביז ער האט מחליט געווען ניין ער איז זיכער נישט נפטר געווארן פון דעם ער איז געווען אזא צדיק, האט ער געזאגט אז האלב פון די צרות פון כלל ישראל איז נתכפר געווארן דורך זיין שטארבן, און מען זעט די גרויסע די גרויסקייט פון חפץ חיים אז יעדע טריט און שריט האט ער דן געווען מיט הלכה'דיגע אויגן מיט הלכה'דיגע פאר גלעזער ווי אזוי ווי אזוי מען קען ווי אזוי מען קוקט עס אן, דרך אגב האט אויך פארלוירן א זון ר' אברהם ער האט געהאלטן דעמאלס ביים דרוקן די משנה ברורה אויף חלק ג' אויף הלכות שבת, די חפץ חיים איז געווען אין ווארשע פאר די דרוקעריי און מען האט אים מודיע געווען אז זיין זון איז נפטר געווארן, האט ער געזאגט איך ווייס אז ס'איז מעשה שטן, דער שטן וויל מיך שטערן, האט ער געזאגט, שטן שטן איך וועל זיך נישט לאזן פון דיר, איך גיי ענדיגן אלע זעקס חלקים, און ברוך השם האט זוכה געווען צו דעם אז אונז האבן היינט די משנה ברורה, אונז האבן וואס ער האט איבערגעלאזט. על כל פנים, so דער תנא גייט מברר זיין די חילוק צווישן עסן די בכור צו עסן מעשר בהמה. so הבכור נאכל נאר לכהנים, עס איז exclusive נאר פאר די כהן, די פסוק זאגט ובשרם יהיה לך, רעדט מען וועגן די כהן, והמעשר איז לכל אדם, ווייל דארט שטייט נישט אז ס'דארף זיין דווקא פאר די כהן, נאר ס'איז אינגאנצן פאר די בעל הבית, אויב אזוי קען עס יעדער איינער עסן. לגבי אנדערע דינים זענען זיי גלייך, ונאכלים בכל העיר מ'קען עס עסן anywhere אין ירושלים, anywhere within די חומה קען מען עסן, בכל מאכל וויאזוי דו ווילסט עס עסן, געבראטן, געקאכט, שטארק געקאכט, שלוק, מבושל, צלי, לשני ימים ולילה אחד פאר צוויי טעג און איין נאכט. now א פסח איז אנדערש אביסל, אז אינו נאכל אלא בלילה, מ'קען עס נאר עסן ביינאכט, נישט די טאג פון די שחיטה, געווענליך ווייסט מען א קרבן קען מען עסן די טאג פון די שחיטה at a minimum יענע נאכט as well, די שאלה איז וועגן די נעקסטע טאג, אבער די פסח קען מען נאר עסן ביינאכט, די פסוק זאגט ואכלו את הבשר בלילה הזה, חוץ פון דעם ואינו נאכל אלא עד חצות, מ'קען עס נאר עסן ביז 12 אזייגער ביז האלב נאכט, ואינו נאכל אלא למנויו, נאר דער וואס האט זיך איינגעשריבן פון דעם ווי RSVP, די פסוק זאגט איש לפי אכלו תכוסו על עשה, מ'דארף זיך איינשרייבן check in, ואינו נאכל אלא צלי, מ'קען עס נאר עסן געבראטנהייט, אזוי ווי דער פסוק זאגט צלי אש, ואכלו את הבשר צלי אש, ס'מוז זיין געבראטן. now, ס'דא וואס האבן מדייק געווען פארוואס האט די תנא דא גענוצט די לשון עטליכע מאל אינו אין א negative, נישט, נישט ביינאכט, נאר ביינאכט, נישט בייטאג נאר ביינאכט, נישט סתם אזוי, נאר איינגעשריבן, נאר נישט א אנדערע וועג געקאכט, נאר צלי. ער געדארפט זאגן די פסח עסט מען נאר איינגעשריבענערהייט, נאר געבראטן און נאר ביינאכט. why אין די negative? so וויל מען זאגן די כלל וואס מען, די השקפה וואס מען ווייסט פסח אז מען עסט נישט. דאס, מען עסט נישט יענץ, דאס איז א limited אויף נישט, פסח דרייט זיך ארום מיט אסאך נישט'ס, מען מישט זיך נישט, דא וואס זאגן אז דאס איז די מקור פון מישן, וואס רבי עובדיה יוסף פלעגט זאגן פאר די ספרדים מברכים ערב פסח חג שמח, ווייל אשכנזים זאגט מען צום קל, א גרינגע תענית, אגב עס איז נישטא כמעט וואס צו עסן, אבער זיי ווילן זאגן אז פון דא קומט די פלאץ ווי מען לערנט ארויס אז מען מישט זיך נישט, אבער ס'דא א אינטערעסאנטע אלטע חידה וואס פארצייטישע אידן פלעגן נאכזאגן אז א פסח נאכל על החמץ, די פסח עסט מען אויף חמץ, נו לכאורה אונז ווייסט מען פסח די ווייטסטע זאך וואס מען טוט איז חמץ, וואס מיינט חמץ? נאר חמץ איז ראשי תיבות חצות, מניו, און צלי, די דריי זאכן, די דריי special הלכות וויאזוי מען עסט די קרבן פסח, איז מרומז אין די ווארט חמץ. okay, אונז האבן געזאגט, די תנא האט געזאגט אז ס'איז דא א חילוק צווישן קרבנות און די משנה לגבי די דיני אכילה, וויאזוי מען עסט עס. אלע דריי זענען לגבי שפריצן די בלוט זענען זיי גלייך, לגבי די אכילה דער איז differences. איז מיין טענה, ווער די טענה פון די משנה, אז אפילו די מי בהמות מעשה קרבן פסח שפריצט מען נזרק מיט א כלי, שפריצן מיט א כלי מיינט מען שטייט ווייט און מען נוצט די כלי, מען געבט א שפריץ. אז similar צו די בכור און נישט דורך שפיכה וואס מיינט אויסגיסן from close by, again שפיכה מיינט דו שטייסט דארט און דו דרייסט איבער די כלי דו גיסט עס, זריקה מיינט פון דערווייטנס. so סתם פאר מ'גייט ווייטער ראשונים זענען busy, די ידיעה אז מ'זאגט אז די ברטנורא ברענגט עס צו אז מ'זאגט נאר מ'זאגט איזהו מקומן יעדן טאג אינדערפרי ווייל ס'איז נישטא קיין מחלוקת, אבער לויט וויאזוי די גמרא זאגט דא אז מאן תנא אז ס'נאר רבי יוסי הגלילי means there is a מחלוקת, but at least indirectly אין די לשון אליינס פון די משנה שטייט נישט קיין מחלוקת. אמר רב חסדא רבי יוסי הגלילי דתניא האט געלערנט אין א ברייתא. רבי יוסי הגלילי אומר שטייט אין די תורה אך בכור שור, און די פסוק זאגט ווייטער את דמם תזרוק על המזבח, דמם לשון רבים, ואת חלבם תקטיר, איז די תנא מדייק, חלבו לא נאמר, שטייט נישט אז מ'רעדט נאר וועגן די בכור, ווייל טאמער יא וואלט געשטאנען א לשון יחיד, אלא חלבם א לשון רבים תקטיר. דמו א לשון יחיד לא נאמר, אלא דמם א לשון רבים תזרוק, דארף זאל מען שפריצן, לימד לערנט מען ארויס פון דעם, על בכור און מעשר ופסח שטעינן מתן דמים ואמירים לגבי מזבח, so לערן איך ארויס אזוי אויך אז די וועג פון שפריצן די בלוט איז אויכעט equal, אלע פון זיי גייט זיין מיט א כלי נישט מיט שפיכה right on top. so אין די משנה איז געשטאנען די בלוט פון די דריי קרבנות וואס מען האט אויסגערעכנט קען מען לייגן אויף די מזבח anywhere as long אז ס'איז כנגד היסוד. זאגט די גמרא כנגד היסוד מנלן, פון ווי ווייסט מען די הלכה ס'דארף זיין כנגד היסוד? אמר רבי אלעזר אתיא ער לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה פון זריקה זריקה מעולה. ביי בכור שטייט את דמם תזרוק על המזבח, און ביי עולה און וואס איז אויך פאר מעשר בהמה, די פסוק גייט ארויף אויך פאר מעשר בהמה אין פסח, און ביי עולה שטייט וזרקו את הדם על המזבח, און ממילא לערן איך ארויס אזוי ווי די בלוט פון די עולה דארף זיין זריקה against די יסוד דווקא, אזוי אויך די דם בכור די מעשר אין פסח דארף זיין זריקה כנגד היסוד, איך לערן ארויס איינס פון צווייטן, נ ז עמוד א'. okay, זאגסטו די מקור איז עולה, ועולה גופא מנלן, וויאזוי ווייסט די עולה אליינס אז ס'דארף זיין כנגד היסוד? דאס איז ווייל שטייט אין פסוק ביי די חטאת פון די נשיא, די נשיא האט געזינדיגט בשוגג, דארף ער עס גיסן על יסוד מזבח העולה, נאר די פסוק האט נישט געדארפט זאגן אז מ'רעדט וועגן מזבח העולה, ס'וואלט געווען גענוג אז ער זאגט על יסוד המזבח, אזוי ווי ביי די אנדערע פסוקים פון די יחיד שטייט נישט אז וועלכע מזבח ס'איז געווען, שטייט ס'איז נישט געווען דארטן קיין יסוד נאר פאר די מזבח החיצון, so by default ביי process of elimination ווייס איך דו רעדסט וועגן מזבח החיצון. נאר וואס דען לימד על עולה שטעונה יסוד, ער וויל דיך זאגן אז די שפריצן די דם עולה דארף זיין דווקא אויף די עקרונות against א יסוד, ס'איז נישט כשר ביי א פלאץ וואו ס'איז נישטא קיין יסוד. נאר רשי שפרינגט אריין און זאגט, באמת אז מ'איז מדייק אין די גמרא דף נ א עמוד ב' האט מען שוין געלערנט אז דאס אז דם דארף האבן די בלוט דארף זיין דווקא כנגד היסוד, לערן איך נישט ארויס פון א פסוק, נאר איך לערן עס ארויס פון א קל וחומר. so דא איז משמע אז מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק. ווייל די גמרא זאגט אז אפילו אן די קל וחומר, ווען נישט די קל וחומר וואלט איך עס ארויסגעלערנט פון די פסוק. okay, די גמרא האט געזאגט אז די בכור מעשר פסח דארף האבן זריקת דמים כנגד היסוד, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה, זריקה זריקה פון קרבן עולה. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז די בכור מעשר פסח איז גענוג מתנה אחת, איין שפריץ איז גענוג, ס'פעלט נישט אויס אלע פיר corners. זאגט די גמרא, אויב דו לערנסט ארויס די מתן דם פון די בכור, פון די מעשר און פסח פון א גזירה שווה פון עולה, אויב אזוי לערן ארויס אלעס פון עולה, און מה להלן, אפשר זאל מען זאגן אזוי ווי ביי עולה איז שתי מתנות שהן ארבע, טאקע צוויי שפריצן, אבער diagonally מען cover ט אלע פיר corners, אף כאן ביי בכור מעשר און פסח שתי מתנות שהן ארבע, פארוואס זאגסטו ס'איז גענוג נאר מיט איינס? אמר אביי, האט אביי געזאגט, קען עס ארויסלערנען פון א פסוק אז בכור מעשר און פסח איז גענוג מיט איין מתנה, ווייל למה לי למכתב סביב בעולה, פארוואס פעלט אויס די ווערטער סביב ווען מ'רעדט וועגן א קרבן עולה, די פסוק זאגט וזרקו את הדם על המזבח סביב, און נאכדעם צו שרייבן נאכאמאל סביב בחטאת, ויקח משה את הדם ויתן על קרנות המזבח סביב, פארוואס דארף שטיין צוויי מאל די ווארט סביב, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די הלכה ביי either one פון זיי אדער ביי עולה אדער ביי חטאת, דאס איז א וועג ווייזער פאר אלע אנדערע, מ'לערנט ארויס פון דא אויף אלע אנדערע פלעצער. נאר וואס דען היות די תורה האט יא געשריבן, ווען די תורה שרייבט עס צוויי מאל, אוי אבער שני שני כתובין הבאין כאחד. וכל שני כתובין הבאין כאחד, אין מלמדין, אונז האבן א כלל, ווען די תורה וויל דיך זאגן א general rule, זאגט ער עס איינמאל, די תורה וויל דיך לערנען אז דווקא די צוויי פלעצער שרייבט ער עס ביי ביידע, דאס מיינט נאר די צוויי פלעצער ווי איך האב עס געשריבן, אבער אלע אנדערע פלעצער נישט. און פון דא לערן איך ארויס אז בכור מעשר און פסח וואס די תורה האט נישט געשריבן די ווארט סביב, דארף נאר האבן מתנה אחת, איינס איז גענוג. זאגט די גמרא, די קשיא איז כמעט יעדע מאל וואס די גמרא זאגט שני כתובין הבאין כאחד אין מלמדין, זאגט די גמרא אלעמאל ווייטער מיט דעם, הניחא למאן דאמר אין מלמדין אז שני כתובין הבאין כאחד אין מלמדין ביסטו גערעכט, אבער אלא למאן דאמר מלמדין אז אפילו צוויי קען מען יא ארויסלערנען, מאי איכא למימר, און back to square one, די קשיא איז שווער פארוואס לערן איך נישט ארויס פון די גזירה שווה פון זריקה זריקה אז דם בכור מעשר און פסח זאל אויך זיין שתיים שהן הרבה, די גמרא ווייזט דא א דריטע פסוק, והאשם שלושה, די דריטע פלאץ ווי עס שטייט די ווארט סביב, די פסוק זאגט ביי די אשם ואת דמו יזרוק על המזבח סביב, איז עס א דריטע פסוק איז שלושה איז יעדע איינער מודה וודאי אין מלמדין, ממילא קען מען עס נישט ארויסלערנען פון דארט. נעקסטע פאל אין די משנה איז געשטאנען הבכור נאכל לכהנים והמעשר לכל אדם, לשני ימים ולילה אחד דאס מיינט די נאכט אינצווישן די צוויי טעג. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לבכור שנאכל לשני ימים ולילה, וויאזוי ווייסט מען אז א בכור קען מען עסן פאר צוויי טעג מיט איין נאכט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, אך בכור שור ובשרם יהיה לך פאר די כהנים, כך אזי התנופה וכשוק הימין לך יהיה. so הקישה הכתוב די תורה האט צוגעגליכן בכור לחזה ושוק של שלמים. מה שלמים נאכלין לשני ימים ולילה אחד, אזוי ווי די שלמים האט צוויי טעג plus איין נאכט, אף בכור נאכל לשני ימים ולילה אחד. זאגט די גמרא interesting fact, וזו שאלה, די שאלה איז נשאלה לפני חכמים בכרם ביבנה, האט מען געפרעגט פאר די חכמים בכרם ביבנה, so נאך די חורבן בית האט מען איז די סנהדרין אריבערגעגאנגען פון ירושלים צו די שטאט יבנה, now בדרך כלל אין ירושלים איז די סנהדרין געזעצן אזוי ווי א כרם, א וויינגארטן, ס'איז געזעצן נישט געזעצן straight שורות נאר מ'איז געזעצן אויסגעשירעט like א half U אז מ'זאל זיך קענען זעהן, איינער זאל קענען זעהן די צווייטע מ'זאל קענען negotiate ן, אין יבנה איז מען געזעצן מיט גלייכע שורות, so אין ירושלים איז מען געזעצן מיט half circle מ'זאל קענען רעדן, now אין יבנה האט מען גע change ט ווייל מ'האט מורא געהאט אז די רוימיים זאלן נישט חושש זיין אז מ'טרייט צוריק צו שטעלן די סנהדרין against their permission צו fight ן מיט זיי, ממילא האט מען עס געטון as simple as possible אזוי ווי אין א ישיבה א רעגולער פלאץ. ס'דא א ספר דורות הראשונים, רבי אביגדור מילער ברענגט אים צו אסאך, ער זאגט אז נאך די חורבן בית שני, נאך די חורבן ירושלים, האבן די רוימים געוואלט אויסרייסן any זאך וואס געבט strength, וואס געבט oomph פאר די אידן האבן זיי נישט געוואלט לאזן. מען האט טאקע געלאזט תן יבנה וחכמיה, אבער די עקסטרע זאכן האבן זיי נישט מסכים, so א רעגולער ישיבה האבן זיי נישט מסכים געווען, so די סנהדרין וואלטן זיי קיינמאל נישט approved. ממילא דאס האט מען יא מקבל געווען אויף אזויפיל אז מען זאל קענען זיצן אזוי ווי א נארמאלע ישיבה, we're gonna let that happen. ווייל דער ספר דורות הראשונים, ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, איך געדענק נישט די ערשטע נאמען, שם ר', לעצטע נאמען געווען ראבינאוויטש, געווען גאר א גוטער חבר מיט ר' חיים עוזר, ר' חיים עוזר האט אים מורא'דיג מחשיב געווען, בפרט מיט דער ספר דורות הראשונים, איז basically א history ספר, און ברענגט עס מיט א תורה'דיגע השקפה, ווייל די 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 אנאלאגן, די פרייע האבן דעמאלס אריינגעארבעט מיט history according צו זייערע משוגעת'ן, so דאס איז געווען די ערשטע counter וואס האט עס גע fight מיט זיי, וואס? They made up their own history. האבן אויך געמיינט אז אבער עס גע change ט ס'זאל שטימען מיט זייערע philosophy, האט רבי חיים מוזס מורא'דיג מורא'דיג געשטיפט, סתם א אינטערעסאנטע זאך, ער איז געווען א גרויסע נגיד, א גרויסע עושר, ער האט געהאט א tea factory, ער האט באנקראטירט, ער איז געווארן פאר'חובות'ט פון קאפ ביז פיס, ער האט געדארפט אנטלויפן קיין דייטשלאנד, דארט האט ער געשריבן, דארט האט ער געשריבן דער ספר. על כל פנים, so שטייט דא אז די שאלה האט מען געפרעגט פאר די חכמים בכרם ביבנה, בכור לכמה הוא נאכל, וויפיל טעג קען מען עסן די קרבן פון א בכור? so נענה רב טרפון, האט רב טרפון געענטפערט ואמר, לשני ימים ולילה אחד. now, אינטערעסאנטע זאך, היה שם תלמיד אחד שבא לבית המדרש לפני חכמים תחילה, ער איז יענע טאג אנגעקומען די ערשטע די ערשטע מאל אין בית מדרש אין דער ישיבה, וויאזוי האט ער געהייסן? רבי יוסי הגלילי שמו, ער געהייסן רבי יוסי הגלילי. אמר לו, האט רבי יוסי הגלילי געזאגט צו רבי טרפון, רבי, זיי אזוי גוט, מנין לך, פון ווי נעמסטו, וואס איז דיין מקור צו די הלכה, שני ימים ולילה אחד פאר בכור? אמר לו, האט רבי טרפון געענטפערט, בני, שלמים קדשים קלים, לאמיר זען, שלמים איז א איז קדשים קלים, און בכור איז אויך קדשים קלים, אויב אזוי זאל מען ארויסלערנען איינס פון צווייטן, מה שלמים נאכלין לשני ימים ולילה אחד, אף בכור נאכל לשני ימים ולילה אחד, so simple, גלייך עס צו א בנין אב איינס צום צווייטן. אמר לו האט רבי יוסי הגלילי געזאגט צו רבי טרפון, רבי, פארוואס זאגסטו איך זאל ארויסלערנען בכור פון א בנין אב פון שלמים, און ממילא זאגסטו ווייל איך לערן עס פון שלמים איז צוויי טעג מיט א נאכט, אפשר זאל מען עס צוגלייכן צו א חטאת און א אשם וואס מען קען נאר עסן פאר איין טאג מיט איין נאכט, בכור, ווייל לאמיר זען, בכור מתנה לכהן, ווער באקומט די בכור? די כהן. וחטאת ואשם איז אויכעט מתנה לכהן, נאר די כהן קען עסן פון די פלייש, ס'איז נישט similar צו שלמים, א שלמים עסט די בעל הבית די פלייש, אויב אזוי זאל מען זאגן די בנין אב, מה חטאת ואשם איז נאר ליום ולילה, נאר פאר איין טאג און איין נאכט, אף בכור ליום ולילה only for one. אמר לו האט רבי טרפון געענטפערט, בני, נדון דבר מדבר, לאמיר ארויסלערנען איין זאך פון וואס ער איז similar, ונלמד דבר מדבר, דווקא איין א בנין אב פון עפעס וואס איז similar צו אים, אויב אזוי, מה שלמים אין באים על חטא, לאמיר טראכטן, א שלמים קומט נישט אויף א עבירה, אף בכור אינו בא על חטא, א בכור קומט אויך נישט אויף א עבירה, ס'איז נישט עפעס וואס מ'קען תשובה טון פאר עפעס, דער בכור איז similar צו שלמים, נישט אזוי ווי חטאת און אשם. מה שלמים נאכלים לשני ימים ולילה אחד, אף בכור נאכל לשני ימים ולילה אחד, ממילא גלייכט ער צו צו שלמים. רבי יוסי הגלילי didn't give up so fast, אמר לו האט רבי יוסי הגלילי געזאגט רבי, נדון דבר מדבר וילמד דבר מדבר, לאמיר טאקע צוגלייכן זען ווער איז מער גלייך צו וואס. חטאת ואשם איז א מתנה לכהן, ובכור מתנה לכהן, די שלמים עסט די בעל הבית, ס'האט נישט קיין שייכות צו די כהן אזוי ווי איך האב דיר געזאגט. נאך מער, לאמיך דיר ווייזן another similarity. מה חטאת ואשם אין באין בנדר ונדבה, חטאת ואשם קומט נישט ווייל די goodness of your heart, נאר ווייל עס געטון א עבירה, די תורה האט מחייב געווען. אף בכור אינו בנדר ונדבה, מען קען נישט מקדיש זיין א בכור וואס איז נישט קיין בכור, it's not א voluntary זאך, אויב עס איז די ערשטע בהמה דארף מען עס געבן. אויב אזוי, מה חטאת ואשם נאכלין ליום אחד, אף בכור נאכל ליום אחד בלבד. און ס'איז דא א famous מימרא וואס מ'זאגט אז פון רבי יעקב קאמענעצקי אז געווען רב אין טאראנטא פארוואס האט ער אוועק געמופט האט ער געזאגט אז מ'האט אים גערופן צו א פדיון הבן און בשעת די פדיון הבן האט דער בעל שמחה אים introduced צו זיין שווער Mister ליווי פרעגט ער Mister ליווי איר זענט אפשר א לוי זאגט ער יא אוודאי זאגט ער אז איר זענט א לוי קען נישט א איידעם מאכן א פדיון הבן זאגט דער איידעם רבי איך האב אייך נישט גערופן פאר דעם דאס לאז לאז ס'גוט זאגט ער וואס אזא ברכה לבטלה זאגט ער מ'טאר נישט, זאגט ער I had one by my first son, I had one by my second son, I insist on having one by my third son. דאס איז אזעלכע עם הארצות, דאס איז נישט קיין פלאץ פאר מיר, gotta get out of town. על כל פנים, קפץ רבי עקיבא, רבי עקיבא אריינגעדזשאמפט אין די שמועס, ונסתלק רבי טרפון, רבי טרפון was done, ער האט נישט געהאט וואס צו ענטפערן, רבי עקיבא האט געזאגט I'll represent you, איך וועל ענטפערן. אמר לו האט רבי עקיבא געזאגט צו רבי יוסי הגלילי, אויב ס'איז אמת אז איך גיי דא נוצן א בנין אב, איך קען נישט נוצן א בנין אב ווייל איך קען עס אפפרעגן, האסט דאך געפרעגט קשיות. אויב אזוי זאל איך דיר זאגן there's something else, there's another tool in the toolbox וואס מ'קען נוצן ארויסצולערנען די לימוד. הרי הוא אומר שטייט לגבי בכורות ובשרם יהיה לך כחזה התנופה וכשוק הימין לך יהיה. אויב אזוי הקישן הכתוב, די פסוק האט צוגעגליכן בכורות לחזה ושוק של שלמים, מ'גלייכט עס צו צו שלמים מיט א היקש, מה שלמים איז די חזה ושוק, ס'איז part פון די בהמה, נאכלין לשני ימים ולילה אחד. אויב אזוי, אף בכור נאכל לשני ימים ולילה אחד. אויב אזוי פרעג מיך נישט אז די בכור איז מער גלייך צו חטאת און אשם מער פון שלמים, ווייל אין משיבין מהיקש, א היקש איז אזא שטארקע לימוד, מען קען דאס נישט אפפרעגן. אמר לו האט רבי יוסי הגלילי געזאגט צו רבי עקיבא, רבי אתה הקישו לחזה ושוק של שלמים, ואני מקישו לחזה ושוק של תודה. דו ביסט גערעכט, מען זעט אזוי פיל אז די תורה האט צוגעגליכן די בכור צו חזה ושוק, but וועלכע flavor חזה ושוק שטייט נישט. שטייט ס'דארף זיין similar צו חזה ושוק. קען זיין אזוי ווי שלמים וואס האט צוויי טעג און א נאכט, אדער קען זיין אזוי ווי תודה וואס איז נאר דא איין טאג און א נאכט. נאר אונז ווייסן מיר ווען ס'דא א שאלה, א הונדרעט דאלער אדער two hundred dollars, זאגט ער קודם נעם הונדרעט דאלער, דאס איז זיכער. so אויב אזוי מחד תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. אויב אזוי אונז האבן א שאלה איין טאג און איין נאכט versus צוויי טעג און א נאכט, זאל מען כאטש נעמען די lower one און זאגן אז די היקש קומט אונז זאגן even though אפשר קען עס גיין פאר צוויי טעג, ניין, מה תודה נאכלת ליום ולילה, אף בכור נאכל ליום ולילה נאר פאר איין טאג, האסט נישט קיין צוויי טעג. אמר לו רבי עקיבא גענפערט איך בין מודה אז אויב איך וואלט ארויסגעלערנט די בכור פון א היקש and only א היקש, וואלט איך טאקע געזאגט אז די היקש האט עס, די תורה האט עס צוגעגליכן צו א תודה און מען קען עס נאר נוצן פאר איין טאג ווייל תפסת מועט תפסת, תפסת מרובה לא תפסת, אבער חוץ פון די חוץ פון דעם חוץ פון די לימוד איז אויך דא נאך עפעס, ווייל הרי הוא אומר ובשרם יהיה לך כחזה התנופה וכשוק הימין שאין תלמוד לומר לך יהיה, ס'האט נישט אויסגעפעלט די ווערטער נאכאמאל לך יהיה, און מה תלמוד לומר לך יהיה, ס'גייט זיין פאר דיר, I'm giving you something, א צווייט מאל, הוסיף הכתוב הוויה אחרת לבכור, you have another chance, איך געב דיך נאך א opportunity ווי דו קענסט עסן די פלייש, וואס מיינט נאך א opportunity? נאך א טאג, so סתם אזוי וואלט איך טאקע געגעבן נאר איין טאג מיט א נאכט, היות ס'דא א עקסטרע לשון לך יהיה, געב דיך נאך א chance ווען דו קענסט עס עסן, here you go, און דאס איז פאר נאך איין טאג. אבער פאר מ'גייט ווייטער, לאמיר זיך אפשטעלן די scenario וואס איז דא געווען יעצט. קומט אריין א פרישע בחור אין ישיבה קטנה, לאמיר זאגן א אינגערמאן אין כולל די ערשטע טאג נאך די חתונה, די הוט איז נאך פריש, די נעמט נאך אראפ די bottom פון די brim, און די רעקל איז נאך spotless, ער טוט אן די ישיבה כאלאט מיט א פרישקייט, און ער שטעלט זיך צו, ער פרעגט אפ די ראש ישיבה, ער פרעגט אפ די ראש הכולל, זיי זענען געווען לייבן, יא רב טרפון, רבי עקיבא, נישט געווען קיין קלייניקייטן, מי לנו גדול מהם, אבער מיט דעם אלעם, על כל פנים אויף אזויפיל קען מען יא ארויסנעמען די גרויסקייט פון רבי יוסי הגלילי ווי גרויס ער איז געווען. רבי חידא ווייס דערציילט, ער האט געלערנט אלס בחור אין טשעבין, חיים יוסף, איך ווייס נישט ווי ער הייסט, חיים יוסף דוד, ער ווייסט, מ'רופט אים חידא ווייס פון אנטווערפן, על כל פנים, האט ער געהאט א סתירה צווישן צוויי רש"י'ס, האט ער געברענגט א גמרא צו טשעבינער רב. ער האט געוואלט ווייזן אין די רשי אינעווייניג די צוויי סתירות, so ער האט געוויזן די ערשטע, רופט זיך אן דער טשעבינער רב right away, דו ווילסט מסתמא פרעגן וועגן די צווייטע רשי, און האט אים געגעבן א תירוץ אויף דעם, he was so amazed פון די ברייטקייט פון טשעבינער רב, איז ער געגאנגען פרעגן נאך צוויי גדולים, מ'האט אים געמוטשעט ער זאל זאגן ווער עס איז, ער האט נישט געוואלט זאגן, זאגט ער איינער האט נישט פארשטאנען די קשיא בכלל, די צווייטע האט געזאגט יא ס'איז א גוטע קשיא אבער קיין תירוץ האט ער נישט געהאט, אבער די גרויסקייט די ברייטקייט פון טשעבינער רב צו קענען פון פרעגן נישט פרעגן זאגן א רשי און זאגן דו האסט א קשיא אויף דעם צו קענען צוטרעפן צו די צווייטע רשי ווייזט גרויסקייט די בחינה פון רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא רב טרפון. כשנאמרו הדברים לפני רבי ישמעאל, ווען מ'האט געזאגט די ווערטער פאר רבי ישמעאל, ער איז נישט געווען דאמאלס אין בית מדרש אין יבנה, אמר להן האט ער געזאגט צו די תלמידים צאו ואמרו לו לרבי עקיבא, גייט זאגטס פאר רבי עקיבא טעיתו דו האסט געמאכט א mistake מיט דעם וואס דו האסט חרטה געהאט, ווייל די היקש וואס די תורה האט צוגעגליכן די בכור צו חזה ושוק איז מיינט טאקע קרבן שלמים און נישט קרבן תודה, און ממילא דארפסטו נישט האבן די דרש פון לך יהיה פאר די זאך, ס'פעלט נישט אויס, ווייל און I'll prove it to you, ווייל תודה מהיכן למידע, ווי האט מען געלערנט ביי די קרבן תודה אליינס אז די חזה ושוק דארף גיין צו פאר די כהנים, שטייט נישט מפורש אין די תורה ס'זאל גיין צו די כהנים, נאר וואס דען מ'האט עס ארויסגעלערנט משלמים, פון דעם וואס די תורה האט צוגעגליכן תודה צו שלמים, שטייט אין פסוק וזאת תורת זבח השלמים, אם על תודה יקריבנו וגומר, so לערן איך ארויס, אזוי ווי מ'שיידט אפ פון די שלמים די חזה ושוק פאר כהנים, אזוי אויך דארף מען אפשיידן פון די תודה די חזה ושוק פון די כהנים. אויב אזוי, אויב דו זאגסט אז די חזה ושוק וואס די תורה זאגט דארף איך צוגלייכן צו בכור, מיינט צו די קרבן תודה, דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, אונז ווייסט מען א כלל ביי קדשים, מען קען נישט איבערנוצן א היקש צוויי מאל, קענסט נישט נוצן די extension cord נאכאמאל. נו אין לך לידון בלשון אחרת, איך קען נישט נוצן, איך קען נאר ארויסנעמען אז מען זאל נאר דן זיין בלשון אחרת וואס דו האסט געזאגט אז די עיקר היקש קומט פאר די בכור און חזה ושוק מיינט פון א תודה, אלא בלשון הראשון נאר פאר די original לשון אז מען גייט ארויסלערנען פאר שלמים, און פאר דעם האט די תורה צוגעגליכן די פלייש פון א בכור צו לערנען אז מען קען עס עסן פאר 2 טאג מיט איין נאכט. פרעגט די גמרא okay, ורבי ישמעאל, ער זאגט אז חזה ושוק האט די תורה צוגעגליכן צו בכור מיינט צו די קרבן שלמים, עס קומט אויס פון די היקש אליינס זעה איך שוין אז מען קען עסן א בכור פאר 2 טעג מיט א נאכט, אויב אזוי האי לך יהיה, די איבריגע לך יהיה, אונז האבן געזאגט מען האט צוגעגעבן א נאך א טאג פאר עסן, מאי עביד ליה וואס גייט ער טון מיט די זאך, וואס האסטו דא געגעבן, לך יהיה, another dosage האב איך דיר געגעבן פון מתנות, וואס איז דאס? לימד על בכור בעל מום, אז אפילו א בכור בעל מום, שהיא מתנה לכהן אז די כהן גייט עס באקומען, שלא מצינו בכל התורה, מען זעט נישט אין ערגעץ אין די תורה אז א בכור בעל מום גייט פאר א כהן, so דאס לערנט ארויס לך יהיה, אלע סארט בהמות, אפילו א בעל מום פון א בכור גייסטו אויך באקומען. okay, רבי עקיבא לערנט ארויס פון די לך יהיה אז זמן אכילת בכור איז פאר 2 טעג, וויאזוי גייט ארויסלערנען די דין פון א בכור בעל מום גייט אויך פאר די כהן? יליף דאס לערנט ארויס מן מבשרם יהיה לך, די תורה האט געשריבן ובשרם א לשון רבים איז משמע there's two kinds of בכורים וואס מען גייט געבן פאר די כהן, אחד תם איינס איז דער גאנצע, ואחד בעל מום און איינס איז די בעל מום. okay, רבי ישמעאל ער לערנט ארויס אז בכור בעל מום גייט פאר די כהן פון די איבריגע ווערטער לך יהיה, וואס גייסטו טון מיט די לשון רבים פון ובשרם? מבשרם דהנך בכורות קאמר, ער זאגט ס'איז נישט קיין איבריגע ווארט, ווייל די תורה רעכנט דארטן אויס דריי סארט בהמות, בכור אך בכור שור, או בכור כשב, אדער בכור עז, אויף דעם שטייט א לשון רבים ובשרם, whichever one from the three גייט זיין לך יהיה, עט גיין פארן כהן, עט גיין, אויף דעם שטייט א לשון רבים. רבי ישמעאל האט געלערנט א כלל, דבר הלמד בהיקש קען מען נישט נוצן נאכאמאל, מ'קען נישט recycle ן ביי קדשים קיין היקש צוויי מאל, everybody agrees with that, ס'איז approved according צו אלע שיטות, אויב אזוי במאי קא מיפלגי, וואס איז די סברת המחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא? וויאזוי האט רבי עקיבא געזאגט די חזה ושוק האט די תורה צוגעגליכן צו בכור מיינט פאר קרבן תודה, און די חזה ושוק פון תודה אליינס לערן איך נאר ארויס פון א היקש, how could you reuse די היקש צוויי מאל? ווייל די דין חזה ושוק פון א קרבן תודה שטייט א חלק דערפון בפירוש אין פסוק, און א חלק שטייט פון לערנט מען ארויס פון די היקש. דאס הייסט, ווען נישט די היקש וואלט פון וואס די תורה גלייכט צו תודה צו שלמים, וואלט איך טאקע נישט געוואוסט ארויסצולערנען אז די חזה ושוק גייט צו די כהנים. but די זמן אכילה פון די חזה ושוק, אז ס'איז יום ולילה אחד, נאר איין טאג און איין נאכט, דאס שטייט בפירוש אין פסוק ביי א קרבן תודה. די תורה שרייבט ביי די קרבן תודה, ביום קרבנו יאכל, יאכל לא יניח ממנו עד בוקר, זאלסט נישט איבערלאזן ביז אינדערפרי, נאר part פון די בהמה איז די חזה ושוק, so איך ווייס שוין דא ביי די קרבן תודה אז די חזה ושוק איז נאר פאר איין נאכט, פאר איין טאג. so מר סבר רבי ישמעאל האלט אז הימנו, אויב דו לערנסט ארויס מיט א היקש, ודבר אחר plus עפעס אנדערש אויך, דא די עצם הלכה לערן איך ארויס די חזה ושוק פון קרבן תודה לערן איך ארויס פון די היקש, די זמן אכילה דארף איך נישט האבן די היקש ווייל דאס שטייט בפירוש אין פסוק, it's still considered הוה היקש און ממילא קען איך עס נישט ארויסלערנען פאר נאך א פלאץ. ממילא קען איך נישט לערנען די חזה ושוק וואס די תורה האט צוגעגליכן די בכור, נאר ביי חזה ושוק פון שלמים וואס מ'קען עסן פאר 2 טעג, וואס דאס שטייט בפירוש אין פסוק. אבער מר סבר רבי עקיבא האלט, לא הוי היקש. אזא סארט זאך, once יו דארף, ס'שטייט נאך א לימוד אין פסוק חוץ פון די היקש, it's not considered א היקש. אויב אזוי קען ער זאגן אז די חזה ושוק וואס תורה האט צוגעגליכן צו בכור רעדט מען וועגן די קרבן תודה וואס מ'קען עסן פאר איין טאג, תפסת מועט תפסת, ממילא האט ער געדארפט זאגן אז די בכור נאכל לשני ימים פון די יתר פון די עקסטרע ווערטער פון לך יהיה. Now, די עבודה פון יום כיפור איז געווען צוויי קרבנות וואס מ'האט געשפריצט די בלוט לפני ולפנים, ס'איז געווען די פר, ס'איז געווען די שעיר. ביי ביידע האט מען געשפריצט אחת למעלה ושבע למטה. אבער ביי די פר איז split, די directions ווי אזוי עס צו טון איז צוטיילט צווישן ביידע. ביי די פר שטייט נאר די ז' למטה, און ביי די שעיר שטייט נאר, דאס הייסט ביי די פר שטייט די ז' למטה, ס'שטייט נישט וויפיל מאל למעלה, ביי די שעיר שטייט בפירוש נאר די אחת למעלה, ס'שטייט גארנישט וויפיל ס'דארף זיין למטה. So דורך א היקש combine ט מען זיי צוזאמען, אז ביי ביידע איז די הלכה אחת למעלה ושבע למטה. So מ'נוצט א היקש. שפעטער שטייט אז וכן יעשו לאוהל מועד. די גאנצע סדר וואס כ'האב דיך פריער געזאגט זאלסטו טון inside אויך. ווייל די פראבלעם מיט דעם איז, די פאר פון אחת למעלה ושבע למטה, א חלק דערפון האט מען יעצט ארויסגעלערנט פון א היקש. איז שווער וויאזוי קענסטו איבערנוצן צו לערנען די הזאות די אחת למעלה ושבע למטה פאר inside אויך דורך א היקש. So אויב האלט איך דבר הלמד על ידי עצמו plus א היקש קענסטו יא נוצן, that's not a problem. כ'קען עס ארויסלערנען פאר די פאר די אינעווייניג as well. אבער אויב איך האלט אז אויף אזא פאל איז עס still considered א היקש און ממילא אינו חוזר ומלמד, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען אז די הזאות פון די היכל צו די הזאות לפני ולפנים ס'איז לכאורה א היקש plus א היקש? איז זאגט די גמרא אינעווייניג בשלמא למאן דאמר לויט די שיטה פון רבי עקיבא אז א זאך וואס איך לערן ארויס א חלק פון א היקש לא הוי היקש it's not considered א היקש קענסט עס איבערנוצן פארשטיי איך פארוואס ס'שטייט ביי די חטאת הפנימיות פון יום כיפור והזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת וכן יעשה לאוהל מועד איך לערן ארויס פון די היקש כשם שמזה לפני ולפנים אחת למעלה ושבע למטה מדם הפר כך מזה בהיכל ביי די אוהל מועד אחת למעלה ושבע למטה וכשם שלפני ולפנים אחת למעלה ושבע למטה מדם השעיר כך מזה בהיכל אויכעט פון ביידע אחת למעלה ושבע למטה. אבער אלא למאן דאמר לויט רבי ישמעאל וואס ער האלט אז דבר א זאך וואס כ'האב ארויסגענומען אביסל פון א היקש איז flagged as א היקש הוי היקש און איך קען עס שוין נישט ארויסלערנען אויף א צווייטע פלאץ פון א היקש מאי איכא למימר וויאזוי ווייס איך אז די הזאות אין די היכל סיי די די למעלה בפר סיי די למטה פון שעיר פון די היקש וואס די תורה האט געזאגט אין מתן דמים אין די היכל צו די קודש קדשים וויאזוי קען מען ארויסלערנען איינס צום צווייטן? So די גמרא גייט ענטפערן, די היכל לערנסט ארויס די הזאות פון די קודש קדשים, און ביי די קודש קדשים אליינס, צווישן אלע פסוקים, לאמיר נעמען די קודש קדשים as a combined area, איז שוין דא אלע פרטים דארטן, מען האט צוזאמגעלייגט קודש קדשים, שעיר און פר, איז שוין דא אחת למעלה ושבע למטה. So איך נעם די גאנצע בלאק פון די הלכות פון קודש קדשים, I'm transferring it אריין אין די היכל. אויב אזוי קען איך שוין נעמען copy paste די גאנצע אחת למעלה ושבע למטה as a unit און איבערנוצן פאר די קודש קדשים as well. קומט אויס נישט קיין היקש plus היקש, ס'איז איין היקש און איך לערן ארויס איינס צום צווייטן. זאגט די גמרא מקומות הוא דגמרי מהדדי, די צווייטע היקש וכן יעשה לאוהל מועד גלייכט צו די מקומות איינס צום צווייטן אז whatever איז אין די היכל איז equal צו די קודש קדשים, די זעלבע הזאות וואס האסט געטון אינעווייניג דארפסטו טון אינדרויסן. נאר די היקש, די ערשטע היקש ועשו את דמו כאשר עשו לדם הפר גלייכסטו צו די קרבנות איינס צום צווייטן, איך לערן ארויס אז מען טוט די צוויי קרבנות מיט די זעלבע סארט הזאות פאר each other, אז ביי ביידע גייט זיין די זעלבע number, און אויף אזא פאל הייסט עס נישט דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש, ס'איז נישט שלימות צו וואס רבי ישמעאל האט געזאגט, איך קען נישט ארויסלערנען פון די היקש אז זמן אכילת בכור פון זמן אכילת חזה ושוק פון קרבן תודה, ווייל דארט איז עס איין חזה ושוק פון קרבן תודה, איז עס טאקע היקש, קענסטו עס נישט איבערנוצן אויף א צווייטע פלאץ, איך קען נישט נוצן איין היקש קען איך נישט איבערנוצן. אין ז' עמוד ב', ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט קען איך זאגן א צווייטע תירוץ, even though אונז ווייסט מען נישט ביי קודש קדשים אליינס וויפיל הזאות דארף זיין פון די דם הפר למעלה, וויפיל פון די דם השעיר למטה, נאר דורך די היקש וואס מען גלייכט צו פר ושעיר איינס צום צווייטן, מיט דעם אלעם קען איך עס נאך איבערנוצן נאכאמאל פאר היקש צו וויזן די הזאות וואס מען האט געטון outside אין די היכל. ווייל חוץ מפנים בחד זימנא גמיר. אונז לערנען ארויס אלע דינים פון די היכל, די דיני חוץ, פון די דיני הזאה פון די קודש קדשים פון פנים בבת אחת, אין other words, היות בכל אופן ביי יעדע פאל לערנט דרש'נט דאך די היקש וכן יעשה לאוהל מועד, אז אין די היכל האט מען אויך געשפריצט פון די דם הפר פון די דם השעיר למטה למעלה, אחת למעלה ושבע למטה, דאס שטייט בפירוש אין פסוק ביי די קודש קדשים, אויב אזוי קען איך שוין include ן מיט דעם אויך די אנדערע פרטים וואס גייט אן אין קודש קדשים, אפילו די וואס זיך לערנען ארויס נאר דורך א היקש פון פר ושעיר אויף איינס צום צווייטן, אלץ ווערט ארויסגעלערנט כאילו איין unit איין זאך, די פרטים וואס שטייט דארטן ווערן מיטגעשלעפט מיט די original לימוד אפילו עס גייט נישט הייסן קיין double היקש, אין other words, היות איך לערן שוין ארויס די פרטים וואס שטייט בפירוש. שלעפ איך שוין מיט בדרך אגב אויך די זאכן וואס איך לערן איך ארויס פון א היקש. מה שאין כן ביי די חזה ושוק וואס די גאנצע קשר פון בכור צו תודה איז נאר א זאך פון א היקש די חזה ושוק, קען איך נישט אנהייבן לערנען א דבר הלמד בהיקש נאכאמאל לערנען מיט א היקש. Once you have די main זאך וואס איז נישט דורך היקש קענסטו ארויסלערנען קענסטו שוין צולייגן די שאר ירקות on top of it און ס'איז נישט קיין פראבלעם. נאר ביי קרבן תודה שטייט מען זאל מיטברענגען פיר סארט ברויטן, קרבן תודה ברענגט מען מיט פיר ברויטן, דריי זענען פון מצה, איין מין איז פון חמץ. די בעל הבית שיידט אפ איינס פון יעדע מין, איינס פון 10, געבט עס פארן כהן, די רעסט קען ער אליינס עסן. נאר ס'שטייט נישט אין די תורה וויפיל חלות פון יעדע מין זאל ער ברענגען בכלל, און אויך שטייט נישט ווי גרויס יעדע חלה זאל זיין, די size, די weight, די volume, ווי גרויס ס'דארף זיין. So אין מנחות ברענגט די גמרא א ברייתא וואס לערנט ארויס א גזירה שווה די number of חלות, וויפיל חלות ס'דארף זיין. וואס עס שטייט ביי די חלות תודה שטייט תרומה לה', ביי תרומת מעשר וואס די לוי שיידט אפ פון וואס ער האט באקומען געבט ער א צענטל פאר די כהן שטייט אויך תרומת ה'. גיי איך דרש'נען, אזוי ווי ביי תרומת מעשר וואס מ'געבט פאר די כהן איז וויפיל די number? איינס פון 10, אויב אזוי די לחמי תודה גייט אויך זיין וואס מ'געבט אויך פאר די כהן איינס פון 10. און ממילא דארף מען ברענגען מיט די תודה 10 ברויטן פון יעדע מין, including סך הכל א total of 40, כדי די חלה זאל זיין איינס פון 10. Now, ברענגט די גמרא די ברייתא וואס מ'לערנט ארויס די שיעור, די volume פון יעדע חלה, סיי די פון חמץ סיי די פון מצה. און פון דעם גייט אויסקומען א קשיא אויף רבי ישמעאל וואס האלט אז טאמער האסטו א היקש plus something else, it's still considered א היקש און קענסט נישט ארויסלערנען. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לא הוי היקש, ווען דו האסט א היקש plus something else, that's not considered א היקש קענסטו יא ארויסלערנען. היינו דכתיב פארשטיי איך פארוואס ס'שטייט ביי די שתי הלחם, דאס וואס מ'האט געברענגט אויף שבועות והקרבתם מנחה חדשים לה', ממושבותיכם תביאו לחם תניפו שתיים, שני עשרונים סולת תהיינה, חמץ תאפנו, ביכורים לה'. ווייל לכאורה שאין תלמוד לומר תביאו, ס'האט נישט געדארפט שטיין די ווארט תביאו, ס'איז איבריג, די תורה האט געקענט שרייבן והקרבתם מנחה חדשה לה', ממושבותיכם לחם תניפו, פארוואס דארף שטיין נאכאמאל תביאו? און גיי איך דרש'נען מה תלמוד לומר תביאו, וואס קומט מיט די עקסטרע ווארט אז כל שאתה מביא ממקום אחר, whatever דו גייסט ברענגען א קרבן פון לחמי חמץ, די ברויטן וואס מען ברענגט מיט די תודה, הרי כזה איז אזוי ווי די שתי הלחם, anywhere דו האסט חמץ גייט עס זיין similar צו די שתי הלחם. מה להלן, אזוי ווי ביי די שתי הלחם פון שבועות, די size, די volume of מעהל איז געווען עשרון לחלה, each פון די צוויי חלות האט געדארפט זיין א גאנצע עשרון, אז צווישן ביידע זאל זיין שני עשרונים אזוי ווי די פסוק זאגט אפן, it's about five pounds אין היינטיגע weight, אף כאן, ביי די 10 ברויטן פון חמץ וואס מ'האט געברענגט מיט די תודה, עשרון לחלה, דארף זיין א צענט א גאנצע עשרון פאר א חלה, so צווישן אלעס גייט זיין 10 עשרונים. יעצט ומה להלן, אפשר זאל מען זאגן אז אזוי ווי ביי די שתי הלחם די size of די bread דארף זיין שני עשרונים, ביידע צוזאמען איז צוויי עשרונים, אף כאן ביי די לחמי תודה זאל די 10 ברויט זיין שני עשרונים, זאל זיין אלעס צוזאמען א חמשה עשרון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק שני עשרונים סולת תהיינה, די ווארט תהיינה איז איבריג, עס קומט אונז לאזן הערן אויף די לחמי תודה אז each צוויי פון זיי זאלן זיין שני עשרונים which means א עשרון לכיכר. זאגט די תנא ווייטער, ולמדנו עשרה לחמץ, איך לערן ארויס נעם א די number וויפיל ברויטן דארף זיין, 10, ס'זאל צוזאמען דארף זיין עשרה עשרונים, אויב אזוי עשרה למצה מנין, וויאזוי ווייסטו אז די number 10 איז applicable פאר די מצות, פאר די פסח'דיגע מצות as well? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, על חלות לחם חמץ, די תורה האט צוגעגליכן די לחמי מצה צו לחמי חמץ, נגד חמץ הוי מצה, ברענג די count וואס איז גענוצט פאר חמץ, אזוי זאל זיין די פסח'דיגע, so די 30 ברויטן פון מצה זאלן זיין equal צו די 10 פון חמץ, so אלע 30 צוזאמען גייט זיין עשרה עשרונים, א שליש עשרון פאר יעדע ברויט אזוי ווי די צוזאמענגעלייגטע פון די חמץ. קומט אויס די 10 ברויטן פון חמץ פון די קרבן תודה, א חלק פון די דין, די number 10 לערן איך ארויס פון א גזירה שווה פון תרומת מעשר, but די size פון יעדע ברויט לערן איך ארויס פון א היקש פון שתי הלחם פון שבועות. יעצט וויל די גמרא נעמען די ברויטן פון תודה פון חמץ זאלן ארויסלערנען אויף די אנדערע ברויטן וואס זענען פון מצה, אז זאלן זיין אויך 10 each, און עס זאל זיין 5 פונט, יא, אבער עס זאל זיין 10 ברויטן, און עס זאל זיין עשרה עשרון פאר יעדע לחמי מצה. Correct. אויב אזוי די לחמי תודה וואס א חלק לערנסט ארויס פון די היקש, א חלק פון די גזירה שווה, וויל מען נוצן יעצט נאכאמאל פאר א היקש. אבער אלא למאן דאמר לויט רבי ישמעאל וואס האלט אז הדבר הלמד מקצתו בהיקש, once you touch היקש, איז הוי היקש איז א היקש, מען קען שוין נישט ארויסלערנען, מאי איכא למימר? וויאזוי גייסטו לערנען די size פון די לחמי מצה וואס קומט מיט די תודה? איך קען עס נישט ארויסלערנען פון די היקש פון לחמי חמץ ווייל זיי אליינס האט מען נאר ארויסגעלערנט מיט די היקש פון שתי הלחם, יו קענט יוז צוויי היקשים. אויף דעם זאגט די גמרא תביאו רבי, די ווארט תביאו איז איבריג, כ'לערן ארויס פון די עקסטרע ווארט אז די שתי הלחם לערן איך ארויס אז די שיעור לחמי חמץ וואס קומט מיט די תודה איז נישט קיין רעגולער היקש, נאר ס'דא א special ריבוי דא, ס'כאילו ס'שטייט בפירוש אין די פסוק אז יעדע קרבן וואס דו ברענגסט פון חמץ, סיי די שתי הלחם סיי די לחמי חמץ וואס איז מיט די תודה, זאלן אלץ זיין פון צוויי ברויטן שני עשרונים, און ממילא איז זיכער איך לערן עס ארויס פון די היקש אז די שיעור לחמי מצה מיט די תודה זאל אויך זיין עשרה עשרונים. היות די תורה האט ארויסגעשריבן א איבריגע ווארט תביא, איז כאילו די תורה שרייבט בפירוש אז לחמי תודה דארף זיין עשרה עשרונים, אויב אזוי איז נישט קיין היקש, נאר even though ס'שטייט אין די פרשה שתי הלחם, אבער היות ס'איז א איבריגע ווארט, האט די תורה געגעבן א חלק פון די פסוקים פון שתי הלחם אויכעט פאר די לחמי תודה. סאו מ'האט גערעדט וועגן א דבר, א זאך וואס מ'לערנט ארויס בשותפות, ממני בדבר אחר, מענין לענין, די ישיבה אין וואלאזשין איז די מצב הכספי געווען זייער זייער שווער אמאל. איינער פון די ראשי ישיבה איז געווען רבי חיים בריסקער, און ער איז ארום געגאנגען שאפן געלט פאר די ישיבה. איז אנגעקומען צו די שטאט מינסק און ער האט דארטן אריינגעטשעקט ביי איינער פון די צוויי שותפים, ס'איז געווען צוויי שותפים וואס האבן געהאט א גרויסע ביזנעס, איינער געהייסן רבי בנימין זאבליץ, דער צווייטער געהייסן רבי בערל פינעס. על כל פנים, ס'איז געווען גרויסע עשירים פון די ראשי הקהילה, ער האט געטראפן רבי בנימין ערשט, האט ער געשמועסט מיט אים און ער פרעגט וויפיל געלט דארף מען האבן, האט אים געזאגט די גאנצע number, זאגט ער, די רבי זאל זיך זעצן לערנען, איך וועל איך וועל שאפן די געלט. ארלעדיגט, רבי חיים האט זיך געזעצט לערנען, he didn't have a problem with that. נאך א שטיק צייט פרעגט רבי חיים, נו ווי האלט מען? וויפיל האסטו שוין צוזאמגענומען? זאגט ער, איך האב שוין באקומען האלב האב איך שוין, איך ארבעט אויף די rest. נאך א שטיק צייט שפעטער איז געקומען מיט די גאנצע געלט, רבי חיים האט עס מקבל געווען, ער האט זיך געפרייט זייער שטארק, ער איז צוריק געגאנגען קיין וואלאזשין, אפגעווישט אלע חובות. אביסל שפעטער קומט צום צו רבי חיים דער רב פון די שטאט וואלאזשין, שטייט נישט ווער דער נאמען איז, ווי אזוי האט געהייסן, ער זאגט מיר געהאט א אינטערעסאנטע דין תורה, זאגט ער, עס איז געווען צוויי שותפים, און איינער האט גערופן די צווייטע צו דין תורה, איין שותף האט געטענה'ט, whatever we do we did together, אלע ביזנעסעס, אלע רווחים האט מען זיך צוטיילט, אלעס טוט מען fifty fifty. אינצווישן איז אנגעקומען עפעס א חשוב'ע צדקה פאר א ישיבה, און דער שותף האט גענומען די גאנצע מצוה פאר זיך, האט מיך נישט געגעבן קיין chance. וויל ער יעצט צווינגען דער שותף וואס האט געגעבן די גאנצע זאל נעמען fifty percent פון די אנדערע, אז ער זאל אויך קענען האבן א חלק אין די מצוה. רבי חיים האט גלייך פארשטאנען אז מ'רעדט דא וועגן זיין ישיבה, זיינע שותפים, די צוויי די צוויי אידן רבי בערל מיט רבי בנימין, איז ער מורא'דיג נתפעל געווארן, זאגט ער, אבי מ'זאגט ס'איז דא ירידת הדורות, די דורות ווערן שוואכער, ס'קען זיין ס'איז נוגע פאר די רבנים, אבער די המון עם looks like it's going in the right direction, מ'שלאגט זיך אויף אזעלכע דין תורות, אזעלכע אזעלכע צדקות, מ'וויל האבן א חלק דערין, ווערן זיי בעסער און בעסער. על כל פנים, א שטיק צייט שפעטער האט ער געטראפן דער ר' בנימין, ער זאגט אים, איך האב געהערט האסט געגעבן די גאנצע געלט אליינס, וואס? איך האב דיר געפרעגט וויפיל ווי דו האלטסט מיט די געלט, זאגסטו האסט נאר האלב, פארוואס האסטו נישט געקענט זאגן אז דו האסט עס געגעבן, עס קענען געבן די rest שפעטער, פארוואס האסטו מיר פארדרייט א קאפ? האט ער געזאגט, איך האב געוואלט געבן די געלט א מדריגה פון א פון א בעל צדקה, נישט אז איך האב געגעבן, נאר פארקערט איך האב די זכי' מפרנס צו זיין צו תורה, so זיך צו שיידן פון געלט איז שווער, אן 50% I was okay already, איך האב מיך שוין שלום געמאכט מיט מצב איך האב די זכי' צו געבן, איך האב געארבעט אויף מיך זאל זיין גרייט צו געבן די אנדערע האלב אויך אלץ געבן, דאס קען נאר א גאליציאנער פארשטיין, איז מילא אויף דעם האב איך געארבעט, ס'האט מיר גענומען צייט, I wasn't ready right away but I finally got there, eventually we got to it. הפסח אינו נאכל אלא בלילה, ואינו נאכל אלא עד חצות. זאגט מיר מאן תנא, ווער דער תנא וואס האלט אז א קרבן פסח איז אנדערש ווי אלע אנדערע קרבנות, מען קען עס נאר עסן מן התורה. דאס איז יא, שוין. על כל פנים, ווער איז דער וואס האלט אז מן התורה קען מען נאר עסן די קרבן פסח ביז חצות? אמר רב יוסף, רבי אלעזר בן עזריה, די famous רבי אלעזר בן עזריה וואס האבן אין די הגדה, די תנא האט זיך געלערנט אין א ברייתא. רבי אלעזר בן עזריה אומר, נאמר כאן שטייט לגבי די קרבן פסח וואס מ'האט מקריב געווען ווען מ'איז ארויס פון מצרים, ואכלו את הבשר בלילה הזה, ונאמר להלן ביי מכת בכורות שטייט אויכעט ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אויב אזוי לערן איך ארויס א גזירה שווה, מה להלן אזוי ווי די מכת בכורות בלילה הזה געווען ווען? עד חצות, דעמאלס איז געווען בחצי הלילה, אויב אזוי אף כאן די לילה הזה פון אכילת הפסח איז אויכעט נאר עד חצות ביז midnight. אמר ליה רבי עקיבא לא כבר נאמר שטייט דאך לגבי די עסן די קרבן פסח ואכלתם אותו בחיפזון, דאס מיינט עד שעת חיפזון, א זכר צו ווען מען האט זיך ארויסגעיאגט פון די היים, מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אבער דארט איז געשטאנען אין פסוק, מען האט נישט געקענט ארויסגיין ביינאכט, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, so מען האט געווארט ביז אינדערפרי, אויב אזוי זאגט רבי עקיבא אם כן מה תלמוד לומר בלילה הזה, פארוואס דארף די תורה זאגן בלילה הזה, שיכול יהא ככל הקדשים הנאכלים ביום, ס'זאל האבן די דין, די קרבן פסח זאל האבן די דין אזוי ווי אלע רעגולער קרבנות, און מ'זאל שוין קענען עסן א רעגולער קרבן עסט מען בייטאג plus די נאכט, אויב אזוי די קרבן פסח זאל מען אויך קענען עסן בייטאג פון ווען מ'האט עס גע'שחט'ן, including די נאכט, ווער זאגט מ'קען עס נאר עסן ביינאכט? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואכלו את הבשר בלילה הזה, ס'מוז זיין נאך די רבינו תם זמן, דווקא בלילה יהא נאכל זאל מען עס עסן, ואינו נאכל ביום מ'קען עס נישט עסן בייטאג. so אונזער משנה וואס זאגט מען קען נישט עסן די קרבן פסח נאר ביז חצות מן התורה, וואס רבי אלעזר בן עזריה'ס שיטה וואס האלט אזוי, ווייל לויט רבי עקיבא קען מען עס עסן ביז אינדערפרי ביז עלות השחר. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט מי מיידי לרבי אלעזר בן עזריה, ווער זאגט צו רבי אלעזר בן עזריה, און ממילא זאגסטו אז ס'איז דאורייתא, דער חלק החצות איז א חלק דאורייתא, א דין דאורייתא. קען זיין דילמא דרבנן, ס'גייט אזוי ווי די גאנצע הלכה איז נאר אזוי א דרבנן'דיגע הלכה, איי פארוואס נאר ביז חצות, להרחיק מן העבירה, צו דערווייטערן מ'זאל נישט צוקומען נכשל צו ווערן נאך די עלות השחר אזוי ווי רבי עקיבא האט געזאגט, ווער זאגט אז די משנה וואס זאגט עד חצות מיינט רבי אלעזר בן עזריה אלס א דין תורה, קען זיין ס'איז רבי עקיבא וואס זאגט עס אלס א buffer אלס א סייג, נישט אלס א דין תורה. זאגט די גמרא, אם כן אויב אזוי אויב ס'מיינט אזוי ווי די חכ אזוי ווי רבי עקיבא, מאי אלא עד חצות? וואס איז די אלא? נאר וואס דען? לכאורה וואלט געדארפט שטיין עד חצות, וואס וואלט דרך כלל ווי מ'זעט ביי די אנדערע הלכות מיינט אויך נאר ביז ביז חצות, וואס אלס א buffer נישט ביז אינדערפרי, נאר וואס דען? אלא כי התם, די ווען ער זאגט די ווארט אלא מיינט ער אזוי ווי די אנדערע, אלא למניו מיינט דווקא למניו, אלא צלי דווקא צלי. מה התם, אזוי ווי די אלא וואס שטייט ווייטער אין די משנה איז דאורייתא, ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך מ'דארף זיין RSVP, ס'דארף זיין דווקא געבראטן, אף כאן ביי די חלק פון חצות נמי, דאורייתא איז נאר די חלק איז א דין תורה ס'איז נישט קיין דרבנן'דיגע הלכה, מוז זיין ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר בן עזריה אזוי ווי רבי יוסף האט געזאגט, on that note, הדרן עלך איזהו מקומן, הדרן עלך איזהו מקומן, הדרן עלך איזהו מקומן. פסוק זאגט, ויקח האיש נזם זהב בקר משקלו ושני צמידים על ידהו. רש"י זאגט, וואס איז געווען די amounts? די בקר משקלו איז א רמז פאר מחצית השקל, די שני צמידים איז א רמז פאר די צוויי לוחות. איז לכאורה שווער, מילא די לוחות פארשטייט מען, ס'איז מרמז אויף די תורה, ס'איז די יסוד פון די קיום פון כלל ישראל, it's important מען זאל עס דערמאנען דארטן, אבער וואס איז געווען אזוי וויכטיג די מחצית השקל, וואס פעלט עס אויס דא צו דערמאנען? נאר וואס דען שטייט אין ספרים אז די יסוד פון א בויען א בית נאמן בישראל, די original בניית המשכן, די משכן איז געבויט געווארן דורך די מחצית השקל, פארוואס דווקא א מחצית השקל? צו ווייזן אליינס קען מען נישט, א מענטש איז נישט קיין דבר השלם, ער מוז האבן די חבר זאל אים צוהעלפן און ער זאל זיך משתתף זיין, די זעלבע זאך מיט שלום בית, אליינס קען מען נישט זיין קיין איש השלם, מען דארף האבן די פרוי זאל אים צוהעלפן. האט רבי אליעזר מרמז געווען, רבי אליעזר האט אליעזר מרמז געווען אז מען גייט דא בויען א בית נאמן בישראל, מען גייט בויען א כלל ישראל, מען גייט בויען א שטוב, א די יסוד פון בויען א אידיש שטוב איז קודם כל די תורה הקדושה, די לוחות, און נאך זאל מען וויסן אז אליינס איז גארנישט, נאר צוזאמען מיט די חבר איש ואשתו שזכו קען מען זוכה זיין צו זיין א משכן פאר די שכינה פון די אייבערשטן, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.